Asa naeng hupadenggal hami tangan nami, parmusik nami, parjolo baen jolo alualu nami, hu Amanta Pardenggan Basa i, asa i dolok parbuluan, i taruanna parbangkalan, marhite boru ni raja i, boru Sihotang naung huparaja hami, asa jumpang tong di hami anak na boi panungkunungkunan jala na boi pangolaian. Alualuhon jo Amanta Pardenggan Basa i. Gabe ma jala horas, baen jolo alualu nami tu amanta raja, inanta soripada, ai tung dia adong na pajolo hu di angka langka nami, asa mangalumi songon nasida, ai tung dia na sala di angka pangalangka nami, baen jolo alualu tu amanta raja dohot inanta soripada. Gabe ma jala horas, asa sianjur mulamula, sianjur mula tompa, andorang so hupangido hami gondang mulamula, baen jo parjolo di hami gondang somba, asa marsomba jo hami hu angka raja na liat na lolo, baen gondang somba. Gabe ma jala horas, mambaen gondang somba i, asa marmula panggabean, marmula dohot parhorasan marhite boru ni raja i naung hualashon hami jadi parumaen nami. Baen jolo gondang mula gabe mula horas. Gabe ma jala horas, nunga baen ho mula ni gabe, mula ni panggabean i, asa liat di hami na marhahamaranggi, lumobi di anak dohot parumaen nami angka las ni roha, baen jolo di hami gondang liat. Taliathon ma sahali. Iya. Iya. Saliat, beda, saliat. Iya. Iya. Molo ingkon tempang biasa. Iya. Kembali ke tempat semula. Iya, tarik. Naeng marsangkap ma hami pasahathon siup-siup manang sabe-sabe di angka hami na marhahamaranggi pinompar ni si Raja Naiambaton. Laos dison ma hupasahat hami angka silas ni roha nami. Anggiat las roha ni ibana dohot tondi ni anak dohot parumaen nami di parrumatanggaon nasida. Hombar tusi ma parmusik nami. Gabe, gabe. Ende na hombar tusi. Na parjolo, baen jolo mulana ende ni si Raja Naiambaton i. Huhut padenggan jolo bateri on. Gabe, gabe. informasi on, dung singkopan na tortor ni hasuhuton on, bersiap-siap hian parhalado ni hurianta mambahen tangiang parpanganon, ala ulaonta on makan berjalan. Hujou hami annon hulahula nami, nasa hulahula nami, ise hite angka naung male boi marsipanganon. I ma informasi sian hami bona suhut. Hupasahat hami tingki on tu boru nami. Jadi ise hita boru marsahap? Hita boru bere ibebere. Asa sada hata hita. Jadi parjolo ma nidokkon mauliate mbue di Tuhanta permende basa i, molo dung tapasahat sipalas roha ni maenta, las sekaligus ma ison ma manomba hulahulanta langsung. Ate amang, kan denggan do songon i amang? Jadi amang na malo nami. Boi ngo ibaen ke laguna Pihir Mo Tondimu Lenang? Ya, dapatkan na malo nami. Olo. Olo, ijo. Iya. Asa lolo mumbas penari endene. Jala sai mamasumasu ma Tondi Endene mandahi hami ganup marsarsada parboru Endene. I ma sidohonon nami hami parboru Endene, ba mauliate ma mandahi hita ganup marsarsada. Kata i kata tambahan, ise? Bagi ma hulahula nami, hami parboru Endene, boru bere, ibebere, ngo sisada kata hami. Jadi pasahat hami mandahi hita hulahula nami. Mauliate. Ai hulahula bolahan amak Raja Sihotang. Tulang nami sijalo tintin marangkup Raja Sihotang. Bona tulang nami Raja i Barutu. Suang songon i ma sude hamu nasa hulahula nami, naeng tomutomuon nami ma hamu nung singkop acara nami on. Atur hamu ma barisanmuna raja nami, asa ro hami laho manombanomba raja i. Jadi pasahat ma tu hita, dokhon ma hatana mangalusi hatanta tu ampara sidolinta dohot tu borunta. Ban. Bolon na marlas ni roha. Mauliate ma i Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta saluhutna, ala tongtong do iringiring Debata do hita di bagasan sadari on. Marlas ni roha hita saluhutna. Jadi songon i do di abang niba dohot angkang niba. Dison nunga ro hami nangkiningan angka anggimuna, boru, bere, ibebere, songon na pasahathon silas roha nami, songon na pangurupi, songon na marmeme angka ianakhonta. Otik so pola hataon, godang so pola pujion. Di angka na humurang i, anggiat ma Amanta Debata na manggohi angka na humurang dohot angka pasupasuna. Sidohonon nami tung songon i pe abang, na boi tarbaen hami sian angka anggimuna, asa tongtong ma Amanta Debata na manggohi saluhutna angka na humurang di hamu. Songon i ma di ho anggia dohot parumaen, tung songon i pe nangkin na boi tarbaen hami, las ma rohamuna. Jadi sidohonon nami, songon na nidok ni natuatua, anian ma pagabe na tinataboan, arimuna do gabe molo hot hamu marsipaolooloan. Tubu ma hariara i holangholang ni huta, tubuan anak ma ho parumaen, tubuan boru donganmu ma i saur matua. I ma sidohonon nami di hamuna suhut nami dohot anak dohot parumaen nami. Hami nangkin las rohamuna, ro hamu marsomba tu hami angka hulahulamuna, tung mansai las roha nami. Didok natuatua, ni tari hotorhotor angka dengdeng ebengebeng, ro hamu raja ni amangboru nami marsomba, huhut mardongan hepeng. Di siala ni i angka amangboru, dohonon nami ma tu hamuna. Tu dia hamu mangalangka, sai dapot angka papaga na lomak ma hamu hu joloan ni ari on. Angka na singkola angka ianakhonmu, sai dapot ma angka na jilahanna. Dilehon Debata ma di hamu ganjang ni umur dohot angka murah ni rejeki, asa boi hu joloan ni ari on tongtong boi hita rap udur marlas ni roha, lam hu dengganna tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma sidohonon nami angka raja ni amangboru dohot amangboru nami. Mauliate ma. Ro ma hami pasahathon polpol dohot sabesabe tu raja ni angka boru nami on. Baen jolo gondang polpol i. Holan i herbanghon pe, herbanghon pe. Iya. Jadi songon i sahat na uli sahat na denggan, baen jolo di gondang, di hami gondang situtur, dapothon gondang hasahatan. Siala pangaromotanMi ale Tuhan, boi hami marhahipason sahat di bagasan tingki on. Dison pe ale Tuhan, nunga simpul diudurhon hami anak dohot boru ni huriaMi sian tonga ni joroMi. Tuhan ma tongtong na mamasumasu nasida. Nang songon i pe ale Tuhan, tu ulaon paradatonnami, tu tingki naeng siudutannami, Tuhan ma tongtong na manjaga, jala Tuhan ma tongtong na manamparhon angka parmarahan, tamparhon angka tahitahi ni sibolis i ale Tuhan, asa boi ale Tuhan mardalan dohot denggan. Nang songon i ale Tuhan, sipanganon dohot siinumon nunga rade nipatupa ni asi ni rohaM do i ale Tuhan. Jumolo ma pasupasu ale Tuhan asa dipangan hami, asa gogo na imbaru on ale Tuhan jala hasehaton on di hami, di na laho mangulahon siulaonnami jala mandalani ngolunami siganup tingki. Di ginjang ni saluhutna i ale Tuhan, dosadosa pangalesonnami i, jumolo sesa ma i, asa unang tarambat pasupasu na lehononMi di hami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan. Amen. Hata ni natuatua ma dohononnami, asa arirang na marhalto ma di agat di robean, horas ma hamu angka keluarganami na manganhon, songon i ma hami bona hasuhuton na mangalean. Di hamuna raja ni hulahulanami, raja i Sihotang. Alai marsomba hami jarijari sampulu pasampulu sada simanjujung. Di hamuna tulang ni sijalo tintin marangkup raja i Sihotang. Inna rohanami rajanami, udur ma hamu, rap dohot hulahula ni ambangan raja i Sihotang. Songon i ma hupangido hami eleknami tu tulangnami Sihotang. Maralus jo hamu tulang. Di hita hulahula marga Sihotang. Pomparan ni ompunta Sihotang Sigodang Ulu, pomparan ni ompunta Si Raja Oloan, dongan sapedan Sitoga Marbun, rap dohot boru, bere, ibebere. Asa taatur parjongjongta, laos hupangido hami dohot hormat, asa sapardalan ma hita dohot raja i hulahula. I ma hulahulanami marga Sagala, tulangnami marga Sagala, ompungnami marga Siboro, suang songon i ma pangolian ni angka damang, pangolian ni angka daompung, sahat tu pangoliannami saluhutna, sauduran ma angka raja ni hulahulanami mangihuthon hami. Taatur parjongjong. Au ma parronta, tapadao. Asa loja nasida. Tapapudi torus, laos mangihut ma sude. Jadi songon i ma, joujou dohot gorgora di hita, ala didok amangborunta marga Mawang Manalu on, sapardalan do hita dohot dahahangta, si Jatimar nangkiningan i, manggora ho bapa. Jadi ulahannami sahali nai, Hotang margana nangkiningan, songon tording ni parmasukta. Alai une do jala uli tong ulahannami. Asa sapardalan hita dohot hulahula suhut parboru, songon i nang dongan sapadan Marbun, dohot angka boru, bere, ibebere, dohot berenami Simanjuntak Sitolu Sada ina molo tung adong di huta on. Asa parjongjongta di pudi ni parboru tangkasan ma hita. Ala rap do hita sauduran rajanami, raja bolon. Marsantabi hami rajanami, ulahannami sahali nai. Saluhutna nasa horong ni hulahulanami. Asa sahali masuk hita tulang. Sidok boti hami mardongan mauliate. Pinasahat tu abang. Marsoara hamu tulangnami, Raja Sagala. Mauliate ma di hita pe tulang Sabolo Langit marga Sagala. Asa di pudi ni pamoruonta hita marga Sihotang. Lumobi ma dongan tubunami, pomparan ni Ompu i Guru Tatea Bulan, boru, bere nang ibebere. Asa sapardalan hita ampara sidoli, namboru, amangboru. Lumobi tahe tulangnami Raja Gukguk. Asa sapardalan hita tulang mangihuthon pamoruonta marga Sihotang. Mauliate. Nga singkop tulang. Hujou hami ma, marsoara ma raja i di bona tulangnami raja i Barutu. Marsoara ompung. Raja ni parmusik, pande ni na malo. Asa husombasomba hami jala hutomutomu hami raja ni hulahulanami ganup. Mundur dulu dikit, Bang. Baen jolo gondang na parosik bah, panomunomuni. Baen ma gondang na. Dari sini masuk, dari sini. Horas ma. Iya. Iya. Iya, boru nami. Bantu, tolong dibantu. Iya. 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 Jadi mauliate ma sian hami hasuhuton, hupatangkas hami tu angka raja nami, adong na so sahat somba-somba nami. Marsoara hita, soara ni amangboru. Adong na so sahat somba-somba nami angka raja nami. Asa sahat sude ate. Sahat sude. Las ma rohanta. Gabe ma jala horas. Jadi songon i ma raja nami. Gabe amangboru. Jadi songon i ma na boi ro hami maradophon hamu. Asa arirang na marhata ma di angka robean. Horas ma hamu angka sipata nami na manjalo. Martangiang hamu gabena hami pargaleonmuna mangalean. Ima tutu amangboru. Hata na denggan sipasahaton nami tu. Mauliate ma amangboru, mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di adopanmuna amangboru nami marga Buang Manalu. Gabe. Naung ro pasahathon siul dohot somba, dipatupa hamu do angka silas ni roha di hami. Jumpang songon dok na matua, nihutur dangka-dangka angka dabu ebeng-ebeng. Ro ho namboru dohot ho amangboru marsomba, maniuk hami hula-hula, dipatupa ho do tangan nami marampuk ebeng. Gabe tulang. Alani dohonon nami ma tu hamuna. Sai saur matua ma hamu amangboru namboru. Ima tutu. Jala dipasu-pasu Tuhan ma angka na niula tanganmu. Asa boi muse tu angka tingki na mangihut di angka ulaon las ni roha. Umbalga jala umsangap hami baenonmu. Ima dohonon nami ma tu songon dok na matua. Bagot na marhalto ma di angka tondi robean. Horas ma hami hula-hulamuna manjalo somba-sombamuna i. Marganda-ganda ma singkat ni. Ima tutu raja nami. Amangboru na burju. Gabe tulang. Ro didok namboru nami, bangko do i. Molo ro gelleng pasahat siul dohot somba, ingkon ro do tong hula-hula mangongoli gellengna i. Gabe. Asa taruli ni pasu-pasu i, taruli nang di angka las ni roha tu tingki na mangihut. Alai mangelek-elek ma marpangidoan hami amangboru. Ra las padomuon nami ma dohot meme nami tu hela nami dohot tu boru nami. Gabe tulang, roha ni baru. Alai anggo sidohonon nami molo tung pe annon holong hujalang hami annon hela nami, holong hupoholi hami boru nami amangboru, so tung mangurangi di rohamuna. Jumpang antong songon dok na matua, ndang sundat bulung nang so sangkop jadi padia, ndang sundat amangboru adat dohot uhum, molo pambahenan ni tangan na hurang so sadia. Gabe. Alani i amangborungku dohot di angka namborungku saluhutna, lumobi ma di hela dohot di borungku, patangkas hamu ma parjongjongmu, asa hupinta hami gondang nami. Di ari na uli, di ari na denggan on, jumpang las ni roha marhite naung manjalo pamasu-masuon parbagason boru nami rap dohot hela nami sadari on, i ma na hualoshon hami asa margogo on tu angka tingki na mangihut mangalului sian haluluanna di portibi on. Gabe tulang. Tangiang nami marhite-hite musikmi, baen jo gondang pohol las padomu tu gondang na marmeme, asa hupohol hami gelleng nami, las humeme hami hela nami dohot boru nami. Tangkas ma baen. Hot. Luar biasa tu sudah. Tu ibu dongan sakarejo nami. Roha ni dongan sakarejo ni ibu on. Manang ito on di pojok. Tung so sadia pe nami lekan ito. Manang para. Manang molo bagian pola siapa, ito pola setuju ito, molo otik pola apa ito pe. Tung songon pe tang roha ni sude. Au somba sude ito. Ate, Bu. Terima kasih buat saya bahasa Indonesia. Iya, iya. Kami ucapkan selamat menikah untuk abang kami, Ibu Elida Sihotang, dan juga suami, Bapak Godin. Dan selamat berbahagia juga untuk seluruh keluarga. Saya, Kepala SPPG Parbuluan 6, mewakili seluruh relawan, mengucapkan selamat kepada kakak dan keluarga. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, memiliki keturunan yang baik, yang membahagiakan keluarga dan juga dapat membanggakan. Semoga pernikahan ini menjadi hal yang baik untuk semuanya dan juga ke depannya. Amin. Sekian begitulah dari kami. Mungkin kami minta satu lagu. Siapa? Iya. Musik aja lah, musik aja untuk menyerahkan apa yang kedua. Tu, awak permusik nami, ada kamu sama kira-kira kayak apa kamu? Iya, oke. Lanjut. anakkon nami. Berdasarkan program hita ya, mauliate ma adong lowongan kerja. Mudah-mudahan hamu angka naposo, angka naposo ma unang do inang on gabe olo hamu, dapotan jodoh hamu, angka na muli unang peto. Jadi songon i ma dohonon nami, mauliate, terima kasih. Oke, silakan. Satu, dua. Satu, dua. Oke, oke. Dua. Oke, satu, dua. Oke, dari semua, dari semua. Dari semua, dari semua, dari semua. Oke. Oke, ya. Ro ma hami tu tonga ni adopanmu, mamboan juhut na saur on, nama sanggah osangna singkop dohot di hasuhutonna. Dung pasahat hami ma on tu adopanmuna, las ma roha ni ibana dohot tondimuna. Molo tung songon i pe sidohonon nami, sipanganon na marsaudar on, mamasumasu ma ibana dohot tondimuna, asa tubuan laklak tubuan singkoru di Dolok Purbatua, tubuan anak tubuan boru, ianakkonta i donganta saur matua. Tutu, amang boru. Las ma roha ni badanmuna, dohonon nami ma asa arirang na marhalto di agat di robean. Horas ma raja ni hulahula nami na manganhon, martangiang hamu hu gabena hami borum na mangalean. Ima tutu, amang boru. Songon i ma sahat ni sipanganon, raja nami. Mauliate, amang boru. Ale adong hurangna. Ingot amang boru ma aha na hurang ison. Olo, husingkopi hami be, husingkopi hami ma, raja nami. Sulang na i da, amang boru da. Olo. Songon na hudok nangkiningan i do, molo pe ison hape aha ni on, sude hita mangadopi da. Luma tubu, pardalan ni dengke na laho sipasahaton ni hulahulanta tu hita annon. Ala kebetulan adong do dongan tubunta, dongan muslim. Tung na hita be manjalo, nung saut ma i age. Sada ma annon i tu Partojong Baringin. Sada tu Par Sukarame, i dia ompung Linda i. Jadi songon on ma tabaen, songon on ma tabaen, bege hamu. Sada tu Parbuluan. Hamu dohot anggi boru. Parbuluan, i dia nangkin langsung hamu tu pengantin. Sada ma dongan tubunta na ison i. Borhat ma hamu tu pengantin. Simbolon Tua. Saragi Tua. Mangurupi on. I do. Simbolon Tua, Saragi Tua, Nahampun Tua. Sada ma di halak i. Songon on do baen, amang boru. Amang boru. Asa humatop, kebetulan jam on nga jam sore, sai martaruh boi be hita. Olo, tulang. Molo hami na boi hupatupa hami. Sesuai dohot na marpudun saut hita di tonga ni bagasta, amang boru. Olo, tulang. Na parjolo sipatupaon nami di amang boru dohot namboru. Iya. Pasahat. Iya. Molo nga i goari tong sahat. Iya. Iya. Jalo, iya, torso, jalo, amang boru, torso. Oke. Sada ma Simbolon Tua na adong di huta on. Simbolon Tua, nian, nian. Iya. Saragi Tua. Iya. Sada ma punguan Parna Naiambaton na adong di huta on. Oke. Olo, olo, olo ma. Nga? Dohot piringna kan? Saragi Tua i dia. Jalo hamu ma, manang na disi. Iya, Saragi Tua jalo hamu. Simbolon di. Saragi Tua jalo. Jalo ma namboru asa top. Sada tu Nahampun. Nahampun wakili hamu. Nga. Tu Par Sukarame ma sada. I dia Par Sukarame i nangkaning. Jalo ma namboru. Pasahatan on. Tu dia laho. Ompung Linda i. Nga. Baton na adong di huta on. Atur jalo hamu amang, ise ma inanta pe taho. Amang boru. I do Nahampun Tua sarupa di. Na martinodohon dohot na mariboto helangki. Dia do suhi ampang na opat di hamu. Marhitehite di naung manjalo pasupasu parbogason ianakkonta i, anggiat ma rumah tangga na denggan i di adopanta tu angka tingki na mangihut. Jala tangiangta tu Amanta na martua Debata, tubuan laklak i, tubuan singkoru dolok ni Purbatua, hatubuan ni anak, hatubuan ni boru ianakkonta i angkupna saur matua. Amang boru, namboru, las ni rohanami saluhutna sahulahulam. Hupatupa hami do sipanganon ni dagingmu, i ma dengke tio, dengke sahat, dengke simudurudur, indahan las di atas ni pinggan na hot. Sahat ma saluhutna pangidoanmu patupaon ni Debata. Jala las ma roham di partingkian on, di naung pajumpang hita di bagasan adat habataonta i. Hot ma saluhutna pasupasu na hupatupa hami maradophon hamu. Alani i dohonon nami antong songon dok na matua, sisin do na tinopa, hodong lais ni ruma. Molo tung songon on pe sipanganon amang boru, namboru, Debata ma manggohi pasupasuna. I ma hata nami, marsijalang na i jolona be ma hita. Iya. Ho do harus pasahathon tu amangboru. I do. Oke, oke, oke. Jadi kembali ma hita tu. Nunga huudurhon hami nangkaningan manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian tonga ni joro ni Tuhan i marhite naposona. Pintapinta nami ma antong tu Amanta na martua Debata, anggiat gabe rumah tangga na berbahagia hamu tu ari na mangihut on. Asa las roha ni natuatuamuna. Songon nidok ni na matua dohonon nami, diindahan las dohot dengke simudurudur, dengke sitio. Asa las ma roha ni dagingmuna, las roha ni tondimuna manganhon indahan na pinasahat nami di bagasan tingki on. Asa songon hata ni na matua dohonon nami, asa tintin na tinopa hodong lais ni ruma. Tung songon on pe dengke na boi tarpatupa nami di bagasan tingki on, las ma rohamuna, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Tajalang ma. Tajalang. Manambori soara ni tulang nami Sagala. Gorahon amangboru tintin marangkup i. Mauliate ma, hupasahat hami ma tu tulang nami Siahaan tintin marangkup. Las roha di ari na uli na denggan on na nibuhul ni Tuhanta on, hari yang sangat luar biasa, hari bahagia buat kalian dua. Di mana sudah dipersatukan Tuhan dalam Tuhan. Ro ma hami dison tulangmuna marga Sihotang. Bapa marga Sihotang. Mangupa-upa hamu naung marsaripe hamu dibaen Tuhanta. Dengke simudurudur ma on, mudurudur hamu hu dolok Hutauruk. Dengke sitiotio, tio ma mata ni mual tahuonmuna hu joloan ni ari on. Dohot dengke sahat, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Hata ni na matua na mandok di ginjang arirang, di toru panggomgoman. Tangiang nami, tulangmu, bapam, marga Sihotang. Di ginjang arirang, di toru panggomgoman, badanmu ma na so sirang. Hot ma tondimu marsigomgoman, di golom holong na sian Tuhan. Horas. Jalang hita. Pasahat sulang tu paramanguda, pomparan ni Ompung Siampudan. Dongan tubu nami na sian Tanjung Baringin nangkin. Tanjung Baringin. Piga hamu? Tu boruna ma ate. Tu boru ma jolo. Pasahat ma jo jambar ni boru na marpariban. Adong do nangkin nuaeng dongan tubunta sian Parbuluan. Ulu ni dengke sian Sulang di hamuna iboto nami. Parbuluan. Pariban ni pariban i na marhaha maranggi. Nunga. Idia, Parbuluan on ate. Parbuluan. Sijalo pariban, unang sala. Sijalo pariban tu sijalo namboru sala. Boru nami ma sude, borungku. Ndang adong be. Ulu ni dengke. Itangihon hamu do angka na marpariban tu si Elida. Manang na so adong do dison. Ompung Linda. Lean ma, lean ma tu namboruan, tu namboruan ma lean. Ia. Ulu ni dengke tu Ompung si Linda. Pasahat hamu ma muse sulang tu na marpariban parorot i. Ulu ni dengke tu boru nami Partanjung Baringin. Partanjung Baringin, piga hamu nangkaning? Partanjung Baringin, borunta. Nga, pasahat ma jo godang baen. Pasahat ma jo sulang tu na marhaha maranggi Simalon i. Oh, lean jo, lean jo tu Amang tua nangkin. Ima. Amang tua nangkin. Ise do nangkin amang tua tahe? Na marhaha maranggi sahat ma i. Boru nami. Tu sude hita, nga dohot au si. Adong Ompu Linda si. Nangkin nga sahat. Nga. Pasahat ma muse. Boru nami na di huta on. Na marhaha maranggi amang uda i. Pasahat jo. Dengke tu Ompung Kiris. Na marhaha maranggi amang uda i. Na, namboru. Pasahat ma jo muse sulang tu na marhaha maranggi. Halak si Kiris. Boru nami na di huta on. Paramang tuan nangkin, ompung si nomor dua. Dua halak. Jadi songon i ma. Di hita na marhaha maranggi. Hami hata nangkin tu amangboru marga Bombadano. Marulaon nasida disi, marulaon hita disi. Asa hatop, ala na jombo. di sali. Alai ndang lari rumusna di tingki na marpulsa undonhon undonhonta parjambaron i. Jadi di hita suhut, hita suhut ma di hita, peakkon dison. Peakkon hamu tuson, pasuhut dohot gantunganna i. Pasahat ma tu raja i. Pasahat ma tu raja i tulang marga Sagala. Oso. Dos rohanta da tulang, molo pinangkuban hami pola sehat da. Baru, buat hamu ma jo somba na gok. Di dongan sabaran nami sitoga marborngin, rusuk margaos ni hamu. Dongan sabaran nami sitoga marborngin, rusuk margaos ni hamu. Ima jambarmuna da, angka dakdanak, angka dohot borunta. Unang pola mangkatai hamu disi, atop hamu tuson. Jambar. Baru pasahat ma jo somba na gok nangkin. Somba na gok. Tu raja i Sagala Tabehat. Ai di dohot tulang. Sagala dohot Habeahan. Na somba na gok ni hamu, na taruhon hami jo tusi. Pasahat. Ndang dope. Non sopo. Sagala dohot Silalahi. Pasahat. Buat muse somba na gok. Di hamuna ompung nami Raja Siborok. Pasahat hamu. Ompung marga Siborok. Bola dua hamu. Bola dua. Bola dua muse. Oke. Bona ni ari nami Sagala. Pasahat hamu jo. Bona ni ari marga Sagala. Pasahat. Na mangkompar manggabe Sagala, sinangkin sada betul. Ndang do, pukul-pukul ni. Na mangkompar manggabe Sagala Habeahan. Na mangkompar manggabe Sagala Habeahan. Silalahi pasahat hamu. Olo, hamu tu tulang, tulang nami Silalahi. Adong Silalahi. Adong, apa dia pinangkin, apa dia pinangkin? Ini apa dia pinangkin? Jadi ini orang apa dia pinangkin? Masa songon i oto. Ma? Ima ra molo hulahula sahat ma tu hulahula pangolian ni amang uda parjolo ate. I do kan? Kan i do? Ala sahat pe nangkin tu bona ni ari. Buat jo sada tulang. Tulang, tulang. Pokol dua. Lagu ni mana mulai? Pokol dua. Sangapon ma di Tuhan siparholong roha i, ala asi ni rohana. Pangolian ni hami asa na hita tulang kan? Parusaha ma jo tu pangolian di hita na marhahamaranggi sinangkingan i. Tong ma dos rohanta hulahulanta na saonnari. Parjolo tu hulahula nami Raja Purba, pangolian na Ompung Ipe. Ini ya, Jakarta. Marga Purba, pasahat tu Ompung Ipe on. Sahat. Pasahat ma muse tu hulahula pangolian ni Ama Risno. Labiahan. Na di hami. Ro hami sian punguan ama dohot lunggu na sian luatta. Sian Au do gabe lungun HKBP Lumban Gambiri. Jujurna i ma i, nunga ipasahat hami amang songon pasahat jo tu parsuhian ni ompung i. Silua nami marhitehon ruasta i. Ima ende puji-pujian berupa koor. Jadi molo tung songon i pe songon silua nami, asa anggiat ma tutu ende puji-pujian na huendehon hami i gabe jamita na mangolu i di hita saluhutna di angka na umbegesa. Songon i ma jo hata songon sian hami punguan sian ruas ni huria Lumban Gambiri. Mauliate. Pasahat ma muse. Na parjolo sidohonon nami tu hamu secara umum ruas ni HKBP Lumban Gambiri. Adong dope kursi na kosong taisi. Godang dope kosong. Mana tau irestui Tuhan. Mana tau irestui Tuhan. Alana hita setiap melangkah ingkon Tuhan do donganta. Mana tau direstui Tuhan, molo adong dope kursi isi, Tuhan mandokkon. Jadi di hamuna punguan ama dohot punguan ina, mauliate ma hudokkon hami tu hamu. Marhitehon hurianta Lumban Gambiri HKBP, gabe adong hata ni Debata tu hami hasuhuton. Jadi sidohonon nami, martinangi ma amanta pardenggan basa i, ditangihon ma hata ni endemuna i. Asa anggiat marhite hata ni tangiangmuna marhite ende, gabe anak sitiruon on, parumaen nami on dohot anak nami on di tongatonga ni keluarga, jala tadadan on di tongatonga ni masyarakat, lumobi di ruas ni hurianta i. Jadi sidohonon nami, sai anggiat ma huari na naeng ro, lam sada ma rohanta di hurianta i, unang songon na asing. Molo na asing i, asing ma jolo i. Unang be mangihuthon na hurang denggan hita. Jadi sidohonon nami, mauliate ma amang, mauliate ma inang, molo tung dia on pasauthon Tuhan, ijoloi nasa langka nami. Hami mandok, molo adong dope kursi isi, mauliate ma di Debata. Jadi di sude angka hata ni tangiangmuna i, sai ampe ma tu parsibuan nami, jala tuak tu abara nami, mauliate ma gabe ma jala horas. Pinta hamu ma gondangmu. Hita punguan Lunggu Sada dohot ama. Pariban ni na mulia. Mamboan hata ni Debata tu tongatonga ni ampogu ni alaman ni marga Buang Manalu. Alani dohonon nami tu hamuna saluhutna, sai lam tu sehatna ma hita, lam tu ganjangna umur ma di hita saluhutna, lam tu bagakna punguanta i adong tu joloan ni ari. Songon i ma dohonon nami, ndang na mangampu hami da. Songon i ma dohonon nami, mauliate ma. Jadi parmusik, ala marjamita do hami. Na marjamita do hami marhitehite ende. Baen jo ende sitortoran nami asa marsialangan hami. Nangkin. Sian. Pasupasu hami, o Tuhan. di amanguda dison dohot nanguda. Mauliate di Tuhan di kesempatan on di hami. Dison ro do hami, i ma songon na mangadopi gokhon dohot joujoumuna, i ma di ulaon na mangalap pasupasu pardongansaripeon ma anak dohot boru ni huria i. Alani i ma sidohononnami, torop so piga do hami na ro. Alai sahat do tangiang ni angka keluarga sian parbuluan. Tung songon on pe haroronami, amanguda dohot nanguda, ba las ma rohamu. Tarlumobi tu anaknami pengantin. On sada momen ma di ho, di anaknami. Hupabegebege nangkin angka hata ni natorop i. Adong dope na husi. Gabe naeng do hita husi. Boasa hupaihutihut? On sada sejarah ma di keluarga. Anggiat marhite on marlungun ni roha hamu, ba gabe lam tu dengganna keluargamu tu joloan ni ari, gabe keluarga sitiruon. Alani i ma, dison ro do hami, otik so sadia na boi tarpatupa hami songon na mangurupi ulaonta di bagasan sadari on, ba las ma rohamu ate. Tubuan anak, tubuan singkoru ma hamu tu joloan ni ari, dohot tubuan boru tu joloan ni ari ate. Jadi, pola paboaon. Ai boto hamu do tulang Sinopa hami kan? Ate boru. Ingkon ro do uda inna. Songon on nanguda. Nangkin ndang ro pe au di acara gereja i, marjanji do au ro, alai hubereng borat do na hangginjang i. Jadi laho do au nangkin hu sitinjo, salib kasih, martangiang tu Debata, mangidohon logo ni ari, unang maetek annon amangudangki dohot nangudangki na rangku. Martangiang do au disi, mangidohon, asa ilean angka tiar ni ari di bagasan sadari on. Alai anggo bodari ro do da. I do sidohononku. I do sidohononku. Las ma roham ate. Jadi, molo hami, ala sian parbuluan do hami ro. Molo hata ni ama dok, jonok do i. Alai musikna baen jo, ro do au, sian na dao. Namborungku. Nomor tolu siampudan. Di hami angka manang na piga angka namborungku. Las rohanami. Sian pinompar ni ompung inna, alap hamu. Rohami. I ma martiga-tiga. I do nangkin na hudokkon i. Molo pas nilean, ala las ni rohamu na mamereng hami, las do rohanami, dipatupa hamu do sipanganon di hami. Di butuha di na suat-suat di tolonan. Ulala ina ma anggo na marboru-boru, dohot Simanjuntak si tolu sada ina, bere ibebere pe nunga. Antong dos ma roha tu na tuatua ni huta nama. Anakkonmuna. Antong parjolo ma jo baen. Sesa ma panggabean. Alai na papungunami angka partiga-tiga. Otik ndang pala sihataonmuna, godang ndang pala sipujionmuna. Molo tung husira banonmu annon i, asin ma i tu sira, molo gula, sai manis ma i tu gula. Alai ingkon adong do kenang-kenangan banonmuna. Gareja HKBP Lumban Gambiri. Ingkon banonmu do manuhor dainang da. I do, i do molo kenang-kenangan sian partiga-tiga. Gareja Lumban Gambiri. Asa iboto partiga-tiga. Jadi songon i ma hatanami partiga-tiga te. Asa sai muse baen hamu balgana lae. Dok sepata. Amang parmusik. Baen jo ba, ompar na jalang. Punguan ama na huboan hami. Hasuhuton on ma hujalang. Punguan ama na huboan hami. Sada nai le, sada nai. Iya, iya. Punguan ina na marende nangkin. Punguan ina na marende i. Bule dua hon le. Na i tadi. Jala mauliate ma di hamu hahanami, sapangalean boru tu amangborunta marga Buang Manalu on. Jadi. Abang na burju, inang na lagu, di ari-ari naung salpu, di minggu naung lewat, amangborunta Raja Buang Manalu on, ro tu tonga ni bagasta, marpudun saut, marhitehon borunta gabe parumaen nasida, anak nasida gabe helanta. Jala huboto hami do, ndada pola dohonon nami songon na nidok ni halak an, tinitip sanggar mambaen huruhuruan, sinungkun marga asa binoto partuturan, sian na jolo nunga haha nami hamu. Sian na jolo sisada anak sisada boru do hita di huta on. I do umbahen na hudokkon hami dahahang tu hamu. Jadi sidohonon nami, dahahang na burju, angkang na lagu, nunga tung balga hujalo hami sinamot ni borunta i sian amang borunta Buang Manalu on, namboru na burju on. Olo. Molo pe tung saotik, dahahang, boi hupatupa hami sileanon nami tu hamuna dahahang i, so tung juk roham. Alai rap martangiang hita tu angka tingki na mangihut on, asa labu tu gabena pansarian ni angka amang borunta on. Lumobi ma tahe di borunta i, rumah tangga na denggan i, rumah tangga sialasonon. Olo. Tubuan laklak i, tubuan singkoru dolok ni Purbatua. Hatubuan ni anak i, hatubuan ni boru, angkunta saur matua. Ima tutu. Molo pe tung songon on, ampara sidoli, na boi hupatupa hami, las ma roha ni dainang. Jalo ma, angkang. Ima hata nami, dahahang, mauliate ma. Mauliate ma. Hamu. Tolong marsijalangan hamu, inang. Age pe marsitanda songon i do da. I do. Na manjalo hepeng ma jalang. Annon ma hami jalang. Ima hata nami, dahahang, mauliate ma di Tuhan. Nga boi alusan nami. Denggan. Nga be. Hupangidohon jolo nian, asa songon parjongjong ni hulahulam on jo parjongjongmu, unang gabe songon na sala do annon hami mamereng hamu. Asi ma roha ni Tuhan, dirahut holong na sian Tuhanta ma hita holong na marsihaholongan. Na parjolo sahali hujalo hami do. Ima hata ni abang nami nangkiningan. Molo di tingki on anggi nami ma jo ho. Marhitehon parrumatanggaon ni borunta on. Gabe, gabe. Annon abangku ma ho. Denggan. Alai ala ni adat do na tahatai, anggi dolingku ma jo ho. Denggan. Nang so idokkon ho i, anggi doli, huboto do i na burju do hamu. Nga godang on. Ndang pola dohononmu nangkin otik. Hubereng tebalna songon on, berarti ada 10 ikat. 10.000 kan i do nuaeng? Gabe, gabe. Mauliate ma. Ndang tarrahut balgana, ndang tardodo bagasna. Parbue ni holong dohot balga ni sinamot ni borunta i na pinasahatmi. Denggan, amang. Nidurung situma laos dapot porapora. Molo nunga songon on, dapot di tingkina, marsiadopan angka na marsisolhot, angka na saroha, ro ma angka silas ni roha. Ima tutu. Jadi mauliate ma di hamu anggi nami, anggi nami boru dohot anggi nami doli, rap dohot na sarombonganmuna, dipasahat hamu. Rap ma hita di na laho mangihutihuthon rumah tangga ni berenta on dohot borunta on. Mauliate. Ndang holan helami dohot do helangku, ndang holan berengku i dohot do i berem. Ima tutu. Kan i do kan? Siganjang umur hita na marhahamaranggi ujulan ni ari on, di hita na marhahamaranggi dapot songon hata ni na matua na mandok, binuat bulu na marbulung baen kadangkadangan, inganan ni palia na marbulung. Sai dapot ma hita pinompar ni ompunta Raja Sigodang Ulu Sihotang, siganjang umur, sahat ma tu na mauli bulung. Ima tutu. Ima di hita hata mauliate na hujalo hami. Mauliate. Songon sinamot ni borunta. Di amang boru nami, Raja i Buang Manalu rap dohot na sauduranmu. Lumobi ma di ibotongku omak ni si Buddin, ompung aha do ho? Ndang dope. Ompung si Harapan ma na da. Ompung Harapan dohononmu, i do. Ompung Harapan. Mauliate ma lae ito, lumobi di hamu angka na marhahamaranggi. Diboan ho do i hulahulami, anggi doli nami di paradatan, anggi parhundul nami mandapothon hami. Ahu jalo hami be pambahenanmi, jala ditambai hulahulami. Ma tung las roha nami, las roha nami, las roha ni badan nami, mariaia nang tondi nami. Asi roha ni Tuhan, dipasupasu hita di bagasan hahipason asa songon dapot hata ni natuatua na mandok. Martahuak manuk i marasialtong di bungkulan ni ruma gorga. Horas ma hulahulana marga Sihotang, horas nang pamoruonna, i ma marga Muang Manalu na ro sian Pakbarak hutana. I ma tutu. I ma sidohononku da tu hamuna angka amangboru nami sada-sada. Molo tung ndang huboto pe marhata Pakpak, hamu ma pahusor-husor i. Di tano Pakpak ma pahusor hamu i annon da, si Bande da. Oke. Buat pengantin, Budin, tengok dulu saya sama tulang. Pestamu ini sangat luar biasa. Alani aha, molo au mulai sian na bodari jantungan do au. Kenapa jantungan? Satongkin jo, Ompung Doli, permisi au. Mohon maaf kalau panjang. Ro au sian huta, alani negara on krisis miak. Borhat ma au sian Medan jam 5, jam 5 botari. Sahat ma au ison jam 5 nasogotan. Anggo au marpingkir, tung na holan manogu pe tahe au baen ma Tuhan sahat tu ulaon ni berengki. On dope berengku siangkangan na manjalo tintin marangkup, na parjolo adopanku inna rohangku. 3 jam ma hubayangkon ma Budin di merek. Alai martangiang au tu Tuhan i, dipasahat do tu Tuhan i, sahat do au jam 5. Jantungan au. Manetek udan tong jantungan au. Laho au tu gereja, tong jantungan au. Sada sintua di na manghobasi pamasumasuonmu. Bah, ai au pe parhuria do au. I do tong. Sada sintua di pamasumasuonmu. Ndang pola mabiar au mangkatahon i. Ai memang ternyata satu. Dan banyak saya tengok tadi, ada live secara sopan dan santun. Anak-anak muda tadi, manang na warga na ison i, hutonton. Ro praeses sian Distrik 10 Medan Aceh, ise i amang Sihotang inna tu au. Keluarga di amang. Ndang na pola boha i, ningku. Alana ibereng haroa live angka na dison i, mungkin halak i berhubungan, tapi berkawan sama kita mungkin kan. Jadi disi alani kesimpulanna ma. Di na jantungan i angka tulangmon, ingkon pabagakonmu ma parangem. Idia do dalan na pabagakhon parange? Denggan ma ho marrumah tangga marsaripe dohot si Elida on. Tangkas iboto ho ndang na gabe alani ho asa borungku on. Mulai sian bapakna nga marhahamaranggi hami. Si Marudut on. Hugari jo anggia. Bah, ai kontak-kontak do hita mangkatai. Sude halak on itanda do au. Da, jadi ingkon marsihaholongan do hamu holong na sian Tuhan. Da, sai anggiat ma ripe na hasea hamu di jolo ni Tuhanta, jala sioloi poda ni angka na tua-tua. Aktif di segala kegiatan. I do pangidoanku. Hatop hamu di angka liliti andormuna, tor mangabinganak hamu manang na boru. Da, unang gabe sia-sia angka na torop on mamestahon mangkalashon parsaripeonmu. Unang gabe sia-sia. Bege nangkiningan i sude. Sangat luar biasa ini. Alani aha, tangkas do idohononku tu ho, on dope marsipangkulingan, bapam do omak tu tulangmu siangkangan on. Sehingga au songon na dapotan mas 10 mayam nuaeng, nga mardomu hami di portibi on, asa botoonmu. Partahaton. Amin. Partahaton i. Da, holan i do na huparjuangkon di keluarganta. Andigan ma, unang jo pangkuling musikmi. Au pe parmusik do au. Holan i do na huparsinta di keluarga ni Ompu Niko. Marsada hami tu Ho, baen Tuhan. Unang jolma hupature. Ia diringku ndang boi hupature. Martangiang au tu Tuhan i. Alai pos ma rohangku disi da, denggan ma, saya, tulang, kasih dulu pantun Melayu untuk kau ya. Oke. Biar jangan tegang kali, ya kan? Ai molo tulang parende do ba, dohot parmusik, harus seperti itu. Jangan tegang kali bawa acara, kan seperti itu kan? Nah, Gunung Krakatau adalah anak Gunung Merapi. Ya kan? Istri itu si Elida boru Sihotang tetaplah idaman hati. Oke. Ya kan? Nah, satu lagi saya buat. Boleh? Boleh. Rengat Belilas, airnya merah, terletak di Pekanbaru. Dibuat kopi, Di pagi hari manis sekali, sayangilah istrimu, pandang setiap hari. Artinya, tidak akan ada lagi perselingkuhan. Alani aha, zaman sekarang banyak perselingkuhan, walaupun belum ada momongan. Sayangi istrimu, sayangi lakimu. Ya kan? Nga be? Jadi molo tung pe botari on, on nama tingki nami. Jadi mauliate di Tuhan, mamasumasu Amanta Debata, tingkos inggir-inggir bulung na i rata-rata. Sude hata na uli hata na denggan na pinasahat ni tulangmuna sijalo tintin marangkup, margana Sihotang, pasauthon ma Amanta na martua Debata. Pinasahat tu angka abang, adong dope sitambaan. Jadi di na laho marsijalangan hita, ise do maminta gondangna anggi doli? Sada ma rohanta, pinta ma hami. I do? I do. Hami do ro manjalang hamu, manang hamu? Daong, anggo ro hami do. Alai anggo maminta ho ma. Oke. Dalam Yesus kita bersaudara. tangkas hita paadop bohi. Nian sian na jolo nunga marsitandaan hita. Alai di bagasan ombas on itongku dohot lae, dipatangkas paradaton i, jongjong hami nuaeng dison alani naung digarar ho adatmu tu hami hulahulam marhite naung gabe helanami anakmu, gabe parumaenmu. Alani i nunga tung tangkas taulahon di sadari on, songon na nidok ni na matua, silamlam uruk-uruk, silamlam aek Toba. Dakdanak pe ndang adong na marungut-ungut, sude na magodang marlas ni roha. Jadi alani i amangboru, laengku dohot ito, dison jongjong hami nuaeng mamboan ulos sitorop rambu. Singkat ni paradaton i ito, huboan hami do nuaeng ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Hata ni ulos on dohonon nami ma tu hamuna, hapal ma pinasuna jaloonmuna sian Tuhanta i marhite angka hata na hupasahat hami. Holan na pasahathon hata do hami manjalo mangalean pasupasu, anggo na pasahathon pasupasu i Tuhanta do, ito dohot tulang lae da. Olo, tulang. Jadi alani i, molo pe tung songon on dohonon nami ulos on, ulos na hapal, ulos ni tondimuna i, goar ni on ma, i ma ulos pansamot. Gabe, raja nami. Jadi igoari on ulos pansamot, sai mansamot hu na uli ma ulos on na hupasahat hami tu dagingmuna ito dohot lae, di angka pinomparmu saluhutna. Tu joloan ni ari on, sai lam tu sehatna ma i, lam tu gabena ma i, lam tu malona ma i molo di angka parsigaran. Ima tutu. Jadi molo tung songon on pe hapal ni ulos manang na boi tarpasahat hami songon ulos pansamot tu laengku dohot itongku. Ba, sandok las ma roham lae da. Olo, olo, raja nami. Asa mamungka sian sadari on, dohonon nami ma antong tu hamuna parumaenmi, sai malo ma ho mangajar-ajari i, unang mabiar ho mandok hatam, unang mabiar ho mamuruki molo sala da, ate. Olo, tulang, alana olo, tulang. Ndang na tubu sonari be anggimi. Jadi au pe las do rohangku dimuruki ho i molo sala. Alai molo boi unang ma nian. Olo, tulang. Da, ito da. Olo, ito. Alana Tong do i ampe ni hamu borumuna i. Ai anggo si Raja Oloan on na jengjeng do. Oh, i do te. Olo, ndang na jingjing be, na jengjeng. Jengjeng, olo, i do te. Jadi alani i, molo dung hupasahat hami annon ito ulos on, alai molo tung pe hurang hapalna ikira roham, unang ipaboa-boa halak da ito da. Hapal do tulang, hapal do. Au paboa asa mardame-dame hita da. Olo, olo, raja nami. Jadi sidohonon nami songon hata ni pasupasuan, pasupasuan ni ulos on, asa Tuhanta ma annon na pasahathon i tu hamuna, holan na pasahathon do hami. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Saur matua ma ho anakku joloan ni ari on patogu-togu pahompu, sahat muse ma antong tu na marnini marnono. Ima tutu. Amin. Pangkat do hotang na tubu di parlilitan. Mulai ari sadari on, manang aha pe parsinta roham ito dohot ho lae, sai manang tibu ma ho dapotan, jala tongtong ma dirapoti Tuhan. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat muse ma tu Tigaras. Nunga sahat digarar ho adatmu tu hami hulahulam, sai sahat ma tu panggabean, sahat ma tu horas-horas, sai tongtong ma muse diramoti Tuhan. Ima na boi tardokkon hami hata ni ulos tu itongku dohot laengku. Las ma roham da lae da dohot ito. Olo tulang, olo. Jadi parmusik, asa hupasahat hami ulos pansamot tu laenami dohot ibotonami on. Baen ma endena, nga huboto angko isi. Olo, olo, olo. Ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae silas on, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Tasambung nama ra ate, Bang. Olo, olo. Oh, i do. Idokkon itonta on songon sinangkin tong. Diparade ma tong muse ingkon disulang do inna pe tolunsa, ndang boi sada kan. Tolunsa pe ingkon disulangi do osa. Langsung jo ihitung i. Asa ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna di ulaonta sadari on. Di bagasan sadari on nunga tung las rohangku ito. Dohot ho hela. Hurimpu do ndang boi jongjong au di bagasan sadari on di pestam on ito. Alai asi do roha ni Tuhanta. Dilehon do hahipason ni daging di au, tarlumobi ma di bagasan sadari on. Tangkas do bereng ho ito. Hagaleon ni pamatangku na piga-piga bulan on. Alai ima ro tutu. Basa do Tuhan i. Molo olo hita pasahathon diri tu Tuhanta, sai na pasonangonna do rohanta jala lehononna angka hahipason ni daging. Alani i ma ito las sian rohangku di bagasan sadari on. Di na manjalo pasupasu parbagason ho tu ito sian Tuhanta marhite pandita nangkaning. Sai mabiar do au ito. Hurang hatop ulala kaluar gareja i. Hurang hatop sae acara i. Inna rohangku, hape ndang boi hape lomongku. Sampe botari on boi do au jongjong dison. Jadi mauliate ma. Jadi songon i do naeng dohononku tu hamuna na dua. Helangku si Boang Manalu, bereng jo opa son. Dohot borungku da ito da. Iboto ho do songon dia roha ni bapam. Holan na tangis do au torus ito di podomanku sebelum sahat tu mata ni pestam on. Alai manang na boha pe, ima las ni rohangku di bagasan sadari on. Jadi ndang pola ganjang be dohononku i, ndang pola caritahononku be sude. Sai anggiat ma tutu mamungka ari sadari on. Sai lam sehat ma bapa da ito da. Sehat ho, sehat hami saluhutna dohot oma dohot adek. Sude ma hita keluarga besar marga Sihotang. Sai sehat ma mamungka ari sadari on di ulaonmon. Jadi songon jongjong hami hela. Dohot ho ito. Na naeng pasahathon ulos hela ma tu hamuna. Nuaeng nunga tamba pangkathu, nunga marhela ahu. Sai sahat ma tutu, anggiat ma dipasupasu Tuhan ito da, dohot ho hela. Songon na didok ni hata ni na matua i. Aha do te? Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak dohot tubuan boru ma hamu annon joloan ni ari. Donganmu ma i antong saur matua da ito da. Jadi molo tung songon on pe ito, ulos na boi tarbahen hami do oma. Ulos ni daging do ulos ni tondimuna hela. Las ma rohamuna. Molo tung songon dia pe hurang bagak dikira roham, boto ma bapam antong na songon dia da ito da. Ndang na mora bapa do ba. Na pogos do. Jadi nung dijalo hamu pasupasu i sian Tuhanta marhite parhaladona i, dohononku tu hamuna, sada ma rohamuna, sada ma nang panailimuna, sada ma langkamuna tu dolok tu toruan, unang gabe sada tu dolok sada tu toruan da ito. Marroha pe songon i do, nian huboto do roham manang na songon dia. Na burju do ho. Jala dapotmu do, na on pe helangkon, ndang huboto. Na piga-piga bulan on, sai hutelusuri do parrohaonna, tong do na burju on. Jadi berarti pajumpang do hamu na burju, na burju. Alai unang nung marrumah tangga hamu gabe balik. Tongka da, tongka. Sai pasahat hamu ma, denggan ma hamu markeluarga di tonga-tonga ni marga Buang Manalu, songon i nang di tonga-tonga ni keluarga ni marga Sihotang. Da ito da. Jadi nga nangkin pe nga hudok hata pasupasuanna, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan di dolok ni Purbatua, tubuan anak ho marsogot dohot boru, donganmu saur matua. Sai sahat ma pasupasunami tu hamu na dua, alai anggo na pasahathon Tuhan i do. Jadi martangiang ho, jolma marsangkap dalanna, Tuhan i do anggo na patontuhon langkana da ito. Jadi molo tung mabiar pe ho na saleleng on, di ari sadari on nunga las rohanta. Tangkas do songon na tabereng, sampe ro i di detik on, jam on, dison dope sude keluarganta i. Jadi berarti holong do rohana mamereng hita ito. Da. Jadi habengeton ma, sai rumah tangga na kokoh ma rumah tanggamuna on, jala sitiruon di jolo ni jolma, tarlumobi ma di jolo ni Debata. Jadi molo tung songon i pe na boi tardokkon ahu hata ito, hutingki na mangihut na boi dope poda-podangku hamuna na dua. Da ito da, da pada. Nah, jadi mauliate ma, adong na manambai? I do tutu di ho boru. Boruku. Dison ro hami dohot angka oma dohot bapa dohot keluarga saluhutna, angka ompung, mamboan ulosmu na ipillitmu. Kan nang? Ho do mamillit kan boru? Kan? Jadi hubuat do, do boruku. Jadi las ma roham. Tung unang adong idokkon ho, alana ho do na mamillit kan boru? Kan? Jadi nga hubuat da nang. Jadi nga las rohangku boruku. Au mengkel do au bah. Ala las do rohangku. Bagak sude ulaon i nang. Marjalan dohot mulus. Ndang pe nangkiningan adong aha i, sibalga soara i. Ro adong mambaen basa-basa, mambaen balga soara i di tonga ni huria i. Asa gabe tarsar, tarbege hata ni amang pendeta i na laho pasahathon pasu-pasuna i tu ho nang. Jadi i sude ndang gogonta i. Lak adong pe tahi ni angka jolma contohna angka na asing. Alai adong do Tuhan palurushon. Boha asa bagak ulaonmi nang. Buktina on ma sahatna nang borungku. Jadi sidohononku tu ho boru, burju ho inang martangiang. Pasahat dirim tu Debata asa Debata mangalean tu ho angka tiur ni pingkiran da inang da. Burju ho marsimatua. Burju ho markeluarga. Boru. Nian pas do songon nidok ni bapa nangkiningan, nang nion eda simatuam on pe, nunga iboto do ho inang, nunga na ipillit do ho. I do kan eda, na ipillit ho do parumaenmon kan, ahu pe na hupillit do helangkon. Jadi sarupa do hita kan, marlomo ni roha na naeng gabe gelleng tos saut. Jadi i ma sidohononku tu ho da inang da, alai unang hea manjahut hamu i. Baen ma i inang gabe sulu i hamu. Baen ma i gabe panutan i hamu. Jolma na hona todo, ingkon sibangga-banggahonon do, ingkon na naeng mambanggahon orang tua. Da boru, mambaen semangat ni orang tua. Boha asa unang kalah semangat, apalagi iboto ho songon bapak nang, kan? Ingkon kabar na bagak ma begeon nami i hutanta on, da? Songon nidok ni bapa nang, balga huta ho ting da au. Inna kan, dakdanak isi do au, tung na bandal hian pe bapa on ison, alai balga ison do inna ibana, kan? Jadi, i ma, berarti ho pe antong nang, ingkon boi ma sude ingkon donganmu da boru. Unang adong alo, unang adong alo antong, ingkon dongan do sude, mangalului dongan do hita da inang da. Jadi sandok au sidohononku tu ho borungku. Bagas, aha do sidohononku tu ho nang otik. Alai ingkon pangke ma i i ngolum on. Songon hata ni amang pandita nangkiningan inang, nga ipasahat tu ho. Songon na pahothon parsaripeonmuna boru. Ingot ma i da borungku da. Unang lupa ho nang martangiang. Asa tiur sude aha na laho sipingkiran. Manang aha na laho sikarejohonon. Da inang da, umjolo malului harajaon ni Debata inna, asa leanonna tu ho ondeng, kan nang na, da borungku da. Jadi, songon i ma nang ho apa. Na rehe i hudokkon do tu ho apa. Unang pala dokkon inang tu au apa. Asa hudokkon ho anakku, ningku kan apa. Hudokkon do songon i tu ho kan apa. Alas rohangku apa. Nga tolu hamu, kan? Tolu hape gelleng. Inang tahe Tuhan, mauliate ma. On dope posongku, nga tolu gellengku, ninna balga-balga marhela au, inna rohangku do nian. Kan? Alai lot ma idokkon tahe nantulangku au. Asa unang segan au mandok apa tu imana, inna rohangku apa. Jadi, ison pa rohami dohot tulang, dohot nantulang ate pa. Kan? Dohot sude angka keluarganta, angka ompung saluhutna nga ro ison apa. Hansian rohangku apa di ulaonmon. Jadi, sidohononku tu ho apa, patarida ma i di bagasan rumah tanggam asa marsangap hami angka natuatuam, hanokku joloan ni ari da pa da. Asa molo dos rohamuna, hami pe tong da, semangat ma hami natuatua, tamba umur. Da pa da, pos rohangku pa, nion, anggimon, ingkon tanggung jawabmu ma i, kan? Ndang tanggung jawab ni nantulang be tong. Kan pa? Ndang tanggung jawabna be tong. Tanggung jawabmu ma. Alai molo adong naeng sidohonon boi do, da pa da. Pos roham. Ndang laho gabe hudia i, molo adong pe na naeng sibagi-bagionku, da pa. I hamu do, da pa da, dua do, hamu na dua. Jadi, molo dos rohamuna na dua, las rohanami, tamba ma umurnami angka natuatuam. Ba, i do sidohononku tu helangku dohot borungku, da pa da. Jadi, mauliate ma di hamu parmusiknami. Gabe, Amang. Baen hamu ma jo endena so pasahat hami jo ulos hela on tu helanami, borunami on. Somal ho sian naposo. Hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiang i. Sian na dua gabe sada. Parsibande. I dike ho tulang. Dongan sibeltek nami Sibande nai, ro hita misen marapat. Laho mardalan nama holos tohonan. Ro hita misen. Songon i ma. Marapat hita. Asa tajalo jambarta. Dongan sibeltek Sibande nai na ro. Helaku Buang Manalu. Dison nunga pasahat hami ulos hela di hamuna. Ulos na apal, ulos na las, las ma tutu dagingmuna hanokku jolma ni on do. Sai anggiat ma mamungka ari sadari on, sai lam tu hipasna ma hita saluhutna hanokku jolma ni on da pada. Jadi ni on. Bapak Tingki. Sibande nai. Ai ahu nian maol do huhatahon on. Ai ndang hea hujalo dope songon on. Ba ma. Alai hata ni on pe ndang boi hudokkon da pa. Alai holan on ma. Mandar hela on hupasahat tu ho. Ho ma botosa tu dia boanom on da pa da. Manang hu dia pe lomom. Asal ma unang hu na so suman da pa. Jadi hupasahat mandar hela on. Ai hulala on nga jelas ingkon huulaon do boanom on. Jadi molo adong ulaon annon di hami nang di hamu pe, on ma alakmu, on ma pangkeonmu, tandana naung digarar ho adatmu tu hami hulahula marga Sihotang. Tarsongon i do hulala lapatan ni mandar hela on. Jadi nuaeng ni on ma mandarmu, las ma roham, sai anggiat ma mamungka ulaon sadari on, sai lam tamba ma angka rejeki di hamuna na laho siluluanmuna hanokku joloan ni ari, asa boi lam tamba sangap hami angka hulahula baenonmu hanokku joloan ni ari da pa. Jadi ni on ma mandarmu, mandar hela. Oke. Dongan sibeltek nami Sibande nai, ro hita misen marapat. Dos rohanta amangboru. Boha? Aek godang aek laut, dos ni roha sibaen na saut. Asa unang adong bahasa na terpaksa. Olo. Songon on. Molo ulos tohon i, annon ma tabaen i. Alai na pasti imana mamungka sian paidua ni suhut, las mangihut simolohon. Tarida di keluarganta dohot di keluarga ni hela i non, anakna sipatudutuduon laho maraha angka na muda denggan. Jadi tung songon i pahatangkon saotik nang, ba paganjangganjang ma di bagas roham da nang da hela da. Sidohononku tu laengku dohot tu itongku. Tu laengku ma jo parjolo. Jadi lae, sadari on nunga dijalo hamu be pamasumasuon sian gareja i. Jadi dohononku ma tu ho laengku, nunga sah be ho laengku. Hallek ni itongku. Da lae da. Jadi sidohononku lae songon on. Asa hupaboa, hami dua do lae. Ahu do sada anak ni bapa, baru itongkon do siangkangan boru ni bapa. Jadi lae sidohononku, ala dua do hita songon pat ni manuk, sada rohanta da laengku da. Hu dolok hu toruan, sada rohanta. Aha pe annon na masa di tonga ni keluarganta laengku, sapanungkunan ma hita da lae da. Jadi las ma roham lae di parrohanami pe di parbot ni ari on, las ma roham, dibereng ho torop do hami laengku. Ganjang ma umurmu, pengpeng saur matua ho ito, lae, dililiti andormuna, maranak nang marboru ho, da lae da. Asa hatop annon ahu digora berengki. didok tulang inna. Dale da. Jadi pir ma tondim, las ma nang roham. Sidohononku tu ho itongku, na uju i hujou ho kaka, Kak Eli. I do hujou tu ho da. Ito. Alai anggo nuaeng nunga dijalo ho be pardongansaripeon i, jala nga dijalo ho be, nga digalar ho be adat i. Jadi dohononku ma tu ho, goraonku ma ho itongku hasian, itongku na lagu. Jadi ito, songon na hudok tu lae nangkin do ito. Diboto ho do itongku, dua do hita. Sada do ahu tubu ni bapa. Ianggo so adong ho, nian godang do angka abang nang anggingku. Alai ndang dos i do, toe da itongku da. Jadi sidohononku saleleng on, ala dua hita, hita do holan na marbada. Alai molo sonari sidohononku ito, dos ma rohanta da, dos ma rohanta, ganjang ma umurmu, pir ma tondim, sai dililiti andormuna ma ho maranak nang marboru. Ito hasian, unang dua hali ahu ro tu pestam da. Holan sahali on ma ahu mandok hata tu ho, mandok di pardongansaripeonmon da ito da. Molo laengkon ingkon donganmu saur matua on. Ndang boi dipisah jolma hamu ianggo dipisah hamatean. Ingot i da itongku da. Unang lupa ho di hata ni pendeta nangkin, ingkon dipisah hamatean da ito da. Jadi pir ma tondim, pengpeng saur matua ho ito, ganjang ma umurmu, pamudumudu, berengki haduan, jala saur matua ma ho da ito da. Jadi songon i ma jempek ni hata na boi tardok ahu, mauliate ma. Jadi sidohononku tu ho parumaen, parumaen anggi da. Sabotulna molo isisaut ho tu anakkon, las do rohangku, las sian. Las sian. Sai asi ma roha ni Tuhan da, di baen hamu, di hamu sada ni roha da ito da, da anggi da. Songon di pasikolaan da, bege pasikolaan on ma podangku, molo pasupasu on poda. Molo sikola, sada tambah sada sama dengan dua. I do kan? Alai molo rumah tangga, sada tambah sada ingkon menetap satu. Da? Parrohaon i, holan i do. Jadi songon i ma, adong dope na manambai? Pinta ma lae gondang. Amang parmusik nami, baen hamu ma na hombar tusi. Gabe amang. Marliat. Ndang siliatan. Mangolu do. Langsung ma ipeakkon. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai. Molo masihol ho boru Hotang. Molo au tepet na mandokkon, alana i dos lae on. Jadi songon i ma, bege jo ito. Parmusik nami. On na manortor on, boru ma on na marpariban, da? Bagak jo man. Olo, amang boru, olo, amang boru. Olo, bagak man. Na marpariban on. Olo, amang boru, i do, marpariban do hita. Dapoton, dapoton. Marpariban do hita, da. I do. Manjalo boru si Raja Oloan. Ise, ise do i. tu saluhutna dongan tubungku, angka abangku, angka ibotongku, angka laengku saluhutna, hahaanggingku saluhutna. Ate, parjolo minta maaf au angka abang ate. Molo tung songon on pe partingkianna na tajalo di haroronta sian pamoruonta, sai adong ma tingki ari na denggan ate angka abang ate. Sai adong do angka ulaon muse ulaon na denggan tu joloan ni ari, di jolo ni laengkon dapotta angka na uli na denggan ate laengku ate, unang boha ate. Jadi songon i ma. Sian on hamu do, pageser ai di on ma i. Nang pe ndang dison nuaeng laengku, nangkiningan huparrohahon songon na asi roha ni Tuhan, dilehon Tuhan do hahipason di laengki. I do tulang, i do tulang. Alai boha baenon, na songon na mungkin songon na agak tu lojana, ndang boi apala diadopi hita di apala tingki on. Huantusi di roha ni. Nang songon i dison si Domis, ho ma na mewakili bapam. Marpangidoan au tu ho, tu joloan ni ari. Nion ma angka tulangmu. Olo tulang. Nion ma angka tantem saluhutna. I do tulang. Saluhutna on na huontang on utangmu do on. Tu joloan ni ari. Jala ingkon ho do na laho mambayar on apa. Ate da, pos rohangku, ingkon sangap baenonmu saluhutna tulangmu on tu joloan ni ari. Ate. Nantoari sadeng ma angka tahe on nian tu hamu denggan, ele, boha baenon, songon i ma jalo partingkian. Jadi songon i nang tu ho berengku hasian. Eli, bereng au. Dison ro hami angka tulangmu saluhutna, angka tantem, ate, ompungmu saluhutna, mamboan ulos sitolop rambu di tingki on, i ma di na manggarar adat do maradophon hulahulam. Marhite on i ito, ndang pola ganjang dohononku mamereng hita di tingki. Ate, sai keluarga na berbahagia ma ho da ito da. Keluarga na sejahtera ho tu joloan ni ari, sioloi poda ni angka natuatua nang sioloi poda ni angka tulangmu da. Otik hatangkon, paganjang ma di bagas roham. Sangaja do molo au tulangmu ra, lima hami tulangmu, au do tulangmu partangis. Alai molo sahali on, au do na itirum. Husaha ndang tangis, ate. Jadi boha baenon, songon i ma jolo. Jadi adong dison dipatupa angka nantulangmu. Detik ini kita masih diberi kesehatan ya, Nang, ya. Jadi di sini ada nantulang sama tulang buat dari nantulang Tiur, nantulang Kembar, nantulang Jusuf, nantulang Bunju, nantulang Selin ya, Nang. Ini nggak seberapa, Nang. Tapi gunakanlah untuk keperluanmu ya, Nang, ya. Untuk pengingat yang dari nantulang dengan tulang yang kasih ya, Nang, ya. Semoga bermanfaat ya, Nang, ya. Semoga ke depannya kalian menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, keluarga yang berbahagia, keluarga yang penuh cinta kasih ya, Nang, ya. Tuhan memberkati. Anggi, ito, balintang ma inna pagabe tumundalhon sitodoan. Arimu do gabe tu ari marsogot, molo tongtong hamu marsiolooloan. Emma tutu. Tubu ma inna hariara di tongatonga ni huta. Sai tubu ma di hamu tu joloan ni on anak na bisuk jala boru na mamora. Emma tutu. Sahat ma inna solu, sahat ma i di parbinsar ni mata ni ari. Sahat ma antong hamu mangolu, didongani Tuhan ma hamu antong ganup ari. Emma tutu. Songon i ma. Hamuna parjolo keluarga marga Sihotang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna di pesta pamasumasuon ni on pahompungkon. Las rohangku, ate, mariaia nang tondingku. Alana on sebenarna ni on borumuna on, pahompungkon. Sanga dituhuk abarangku, na gabe panggoaranku, digoari au Ompung si Elida. Alani do umbahen na pala hujalo sorong on. On ma pahompungku buhabuha baju di au. Aek sura na adong nian tarbaen au. Na laho ni on pasangaphon ni on pahompungku hasian on. Baenonku do nian. Alai naeng dohononku tu ho itongku. Eli. Sai asi ma roha ni Tuhan ate inang. Sai hatop ma ho Eli di tian on. Sai gabe ho inang maranak marboru. Tu joloan ni ari on pasupasuon ni Tuhan. Hubereng nian ito. Keluarga bahagia do annon tu angka ari na mangihut. Ala huboto na burju do ho inang. Nga huboto inang. Jadi hukira pe nang di tonga-tonga ni rumah tanggam, mungkin sekali ingkon gabe bagak do ho tu angka ari na mangihut on. Las i ma nuaeng na pangidoan nami, tangiang nami tu Tuhan i, asa anggiat na keluarga bahagia ho tu joloan ni ari on dohot pahompungku si Buang Manalu on. Ate Buang Manalu, sai anggiat ma ate dos roham tu joloan ni ari on, marsada ni roha ho songon na nidok ni tulangmi nangkining. Sai asi ma roha ni Tuhan tutu, sai dos rohamuna, hu dolok hu toruan, mangalului angka na ringkot i di pardalanan ni ngolumuna. Jadi naeng dohononku itongku, pahompungku, tu ho, tubu ma inna hariara di holang-holang ni huta, sai tubu ma di ho anak na marsangap dohot boru na martua. Ima tutu. Tubu inna singkorung di atas ni Purbatua. Sai tubu di ho anak dohot boru, jala donganmu ma i sarimatua. Ima tutu. Sahat solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ibaen ho ulaonmu, pahompungku hasian. Sai sahat ma ho tu panggabean jala luhut ma hita horas-horas. Ima tutu. Ima sidohononku tu pahompungku si Elida, songon i ma dohot si Mudin. Horas jala gabe. Tulang nami muse Sagala dohot Silalahi, ompung nami muse Siboro, panggompar panggabe di hami Sagala Habeahan. Lapatanna, anggo soaramuna i tulang huolophon hami, lumobi diolophon beremi, alai asa manambai hata jo angka daompung on. Mauliate amangboru Sihotang, andorang so dipasahat hami sali-sali tutur tu ampara doli nami. Suang songon i nang di hamu keluarga besar Buang Manalu. Laos dison ma hami pasahathon anggaran dasar ni arisan nami Sagala Raja boru ibebere. Asa gabe, ito. Gabe tulang, gabe tulang. Na Elida. Dison ma pasahaton nami. Jadi songon i ma pinasahat jo tu hita na marhahaanggi Sagala dohot Silalahi beserta keluarga Sihotang. Molo hami tubu ni tulangmu, molo nantulangmu ro do memang on. Molo hami songon angka tubu ni tulangmu, tung pe songon dia haroro nami angka ito. Las ma roham di nasida ito da. Annon tu joloan ni ari, sai dapot ma muse angka ulaon na dumenggan. Ito, ho nga marsangap pamulai. Sangap tamba bilang-bilang. Tamba do bilang-bilang molo tamba hela da ito da. Jadi sangap ma itongku, annon tu joloan ni ari. Sai lam tamba ma sangap di ibotongku, annon tu joloan ni ari. Laos songon i ma keluarga nami tong si Buang Manalu. Tung songon dia pe haroro nami, songon tulang Sagala, las ma rohamu angka amangboru, amangboru hami te. Jadi songon tu bere nami, marbere do hami da, songon tulang ni na tutu lae. Bere, anggo hami tulangmu otik-otik do sidohonon nami. Semoga lah rumah tangga yang bahagia. Boha harus terjadi bahagia jolma, ingkon na dos do roha ni na keluarga i, boi marsianjuanjuan da bere da. Ndang boi bahagia jolma anggo so boi marsianjuanjuan. Jadi songon i ma jo songon hata sian hami, nion diboan hami do ulos. Ulos on bere angka dalan ni pasupasu do on. Pasahat ma dirim tu Tuhan, ai Tuhan do na boi pasahathon pasupasu. Molo hami angka tulangmu, dalan do da bere da. Pasahat ma dirim tu Tuhan, asa dapot angka na niluluanmu, jumpang angka na nijalahanmu, annon tu joloan ni ari, i ma i bagasan rumah tangga ni berengku ate bere. Laos dohonon ma songon hata ni na matua. Tubuan laklak inna, tubuan singkorung, pas ma i di Purbatua. Tubuan anak berengku, tubuan boru, laos donganmu ma i saurmatua da bere da. Pangkat hotang tubu ma di parsihupian. Tu dia mangalangka berengku, laos disi ma dapot parsaulian da bere da. Songon i ma hata jo sian hami Sagala. Dohot. Mareme ma boru Siahaan, marama parlombuki. Sipaidua sian Tingkawasan, ima na puli tu Supai. Sipaitolu si Bunga Haubasan, na puli tu Saraginang. Anggo na tinjo da na boru da, dung na dipillit be ingananta di Tao Toba. Anggo na tinjo da na boru da, dung na Mauliate ma nang di hita saluhutna, amangboru Sihotang. Gabe tulang, gabe. Andorang so mangkatai hita, alana siap mangido jala marpangidoan do hami marhite pinta-pinta nami hu parkibot i. Jolo hupasahat ma jo na i pasahat. Pasahat ma tulang, jalo hamu ibo. Hamu parkibot. Hutambai pe toho dohot na i kantungkon na. Di na mangkatai hita nangkining parhitean ni pasu-pasu nami dohot hamu marhite na pasahathon ulos sitorop rambu hamu tu beremi boru nami inna hamu. Gabe tulang. Isi ma hami manomba hamu inna hamu. Iya. Ingot do hami disi. I do tulang. Ndang na lupa hami di janji jala ndang marningot di tona. Alani i amangboru Sihotang, las roha nami, mariaia nang tondi nami. Gabe tulang. Di na ro hami pasahathon parhitean ni pasu-pasu nami tu pargellengonta marga Buang Manalu on. I do, i do. Didok na tua-tua, dihutur na dangka-dangka, mangkadabu nang ebeng-ebeng, rohahon hamu na manomba hami, huhut mardongan hepeng. I do tulang. Ndang tarbalos amangboru balga dohot holong ni rohami na marhula-hula i. Gabe tulang. Alai pos ma roham amangboru molo na marhula-hula on. Tudos do ho songon na mangilamparhon batu tu dolok, mulak do di ho ujungna. I do tulang. Dipinta-pinta nami ho Amanta Debata, marhite angka ula-ula ni tanganmi, sinur ma pahan-pahananmu. I ma tutu, tulang. Gabe ma nang ula-ula ni tanganmu. I ma tutu, tulang. I ma sidohonon nami di hamuna, amangboru nami, hela nami marga Sihotang. Suang songon i ma nang di hamu keluarga besar Buang Manalu. Songon hata panimpuli sian hami marga Sagala, tulang ni parumaenmi. Sidohonon nami, asa eme sision raja ninna dionjak hu tiongtiong. Sude hata pasu-pasuan sian tulangmuna marga Sagala. Tuat ma i tu parsabunmuna, ampe tu abaramuna. Jala ampuanmuna ma i martonga ni jabu. Songon i ma suara na boi tarpasahat nami maradophon hamu keluarga besar nami, pargellengon nami marga Buang Manalu. Mauliate ma. Mauliate, dos rohanta amangboru Buang Manalu, mangalusi da tulang on ate. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di sangapmuna tulang na burju, nantulang na lagu. Na siap marpangidoan do hami gellengmu tongtong tu hamu. Molo pe tung songon dia pangalaho nami, tong do dianju hamu. Tulang na basa di angka tangiang dohot pasu-pasumi. Sai manjangkon ma daging dohot tondi ni beberem nang hami saluhutna angka pargellengonmu. Martangiang ho tulang, tu angka tingki na mangihut on tu gabena na niula hami. Tu sinur na pinahan pahanon nami. Na tong do boi di angka ulaon las ni roha i, bahenon nami hamu sangap jala marlas ni roha rap dohot hami. Alai molo tung songon i pe tulang na boi hupatupa hami di partingkian on, na laho palas rohamuna, so tung manjujur ho tulang. Alai tangiangmi ma na laho asangkonon nami tu angka tingki na mangihut, na pos do roha nami songon didok na matua, ndang sundat pudun nang so sangkot jadi palia, ndang sundat tahe adat do uhum manomba da tulang on. Molo pe pambahenan ni tulang na hurang so sadia. Raja nami raja bolon, i ma elek-elek pangidoan nami. Jala tangkas do i sidohonon nami nang di partingkian on, denggan ni burjumi, ingkon na rap do hita sahat tu tonga ni bagasta. Ala marulaon sadari do hita, rap dohot pargellengonta marga Buang Manalu da tulang da. I ma elek-elek pangidoan, molo pe tung istirahat angka tulang dohot nantulang, ba jalo hamu kopi, sai adong do na mambayar disi da tulang da. Olo, amangboru. Jadi songon i ma amang pande nami, hami manjalo ate amangboru. Gabe, gabe. Didok na tua-tua, asa itahu inna mual tio, ibaen panuhatan. Ala nung simpul hami pasahathon parhitean ni pasu-pasu, baen ma sitio-tio, laos padao ma pangasahatan. Horas! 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 Unang i tingki nai sahat nama partingkian on acara on tu sijalo tintin marangkup. Didok roha, so tung magodang tinggal kewajiban nami di ulaon on. Nangkin dos do rohanta amangboru, dung singkop saluhut angka raja i pasahathon pasu-pasu tu boru nami, parumaenmi, anakmi naung gabe hela nami, setuju do hita di paningkopi na ingkon pasahatonta songon parsuhian i, aha i tohonan i. Gabe ma tulang. Horas ma amangboru. Sian dos ni rohanta do nangkiningan i. Leleng ndang tapaampuhon tulang i annon. Bo parumaen nami tu tonga ni bagas. Isi ma pasahat hamu ulos tohon, laos isi ma annon pasahat hamuna ulos tononon sadari. I do? Gabe. Songon i ma dos ni rohanta? Gabe, gabe raja nami. Au na huabiari amangboru, laos so adong annon panonton. Nga dos roha, laho pasahathon tohon i, i do rohangku. Nga dos roha tulang. Alai aek godang aek laut. Gabe, gabe. Molo dos ni roha tapangke mambaen saut, alai unang ditinggalhon da. Apalagi angka bapa nami sijalo tintin marangkup i ate. Gabe, gabe. Gabe ma tulang. Torus ma amangboru. Jadi, huampu hami ma raja nami. Gabe tulang. Di sude angka hata ni tangiangmuna marhite ala ulos torop rambu, dohonon nami ma hata ni na matua, horbo situngku tanduk, parpusoran na mangalilit, pangaramatan parbata mangalualu, di jampalan do manggagat, di bara ni jabu marngalungalu. I ma tutu amangboru. Di sude angka hata ni tangiangmuna marhite ala ulos torop rambu, ompaon nami ma i hot i martonga ni jabu. I ma tutu amangboru. Sarahan ma jolo raja i. Gabe, asa hujou hami nasa hulahula nami. Gabe, gabe. Andorang so hujou hami hulahula nami, bona tulang, bona ni ari, parbonaan dohot raja i panggompar, hupangido hami, hubaen hami tingki di dongan saulaon ni anakkon nami, Ama ni Harapan atau si Bukdin. Pasahat hami tingki tu hamu. Hami ro donganmu, dongan saparkarejoan. Di haroro nami on lae, unang ibereng ho aha silua na laho silehonon nami tu ho. Alai bereng ma di haroro nami, di halas roha nami, di na mandapothon ulaon las ni rohamu on. Lae, molo hami mandok holan sada do. Di na marrumah tangga laengku, ndang adong na marnatammat. Nunga marsikola do hita torus. Jadi asa boi hamu rap marsianjuan, boi nian hamu rap tu dolok rap tu toruan. Jala dohononku tu ho lae, songon pandokkon ni laem do nangkaning. Sae ma laengku holan sahali on huadopi pestam. Jadi peop ma i di roham lae, peop ma i di roham tante. On do laengku molo ho tantengku do. Ani do. Jadi peop di roham. Jala peop ma di roham hata naung jinalom sian joro ni Tuhan i, tung so jadi sinirang, ianggo so sinirang ni hamatean. Nunga na marrumah tangga on lae marsiajar do sude. Jadi peop ma i di roham lae, holan i do sian hami hata. Jadi molo hami sude dongan-donganmu naung ro lae, selamat berbahagia ma tu lae. Hanon tu joloan ni ari bahagia ma ho lae, sukses ma ho, dapot ma niluanmu, jumpa ma na jinalahanmu. Jadi di hamu parmusik nami, naeng ro ma jo hami manjalang lae nami on, asa baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Gabe ma. Sarupa do na tu hutangku. Jadi parjolo ma jo partohoan i, aek dia borhat nasida. Asa hujou hami hamu nasa hulahula nami. I do, alusan do nanggo on. Molo hami amangboru Buang Manalu dohot hamu na marhahamaranggi na mardongan tubu, manggabei manolopi ulaonmu, Las rohamu, uli di hamu, denggan di hami. Ulahon hamu. Hami ulaonta sadari on, sada do rohamuna dohot ni on amangboru, namboru na patupahon ulaon on. Marhite i tangiang nami tu Amanta na martua Debata, saur ma hamu matua, dipasupasu Tuhan ma angka na niula ni tanganmuna, tu gabena ma angka pinahanpahanonmuna. Asa boi di angka na marhahamaranggi tongtong boi marsitungkoltungkolan di angka tingki na mangihut. Hupasahat hami dison ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas, sitangihonon nami sian hamu angka amangboru nami. Ala halak Pakpak do hamu amangboru. Nang pe halak Toba hami saotik umpasa huboto hami bahasa Pakpak ate. Didok na matua, tumpak simarpara, ruahruah dahan parira. Manumpak mo ate Debata, juajuah mo hita karina. Jalang hamu. Ya, salam, salam. Sahat sude. Jadi songon i ma amangboru. Molo pe naeng adong siudutan ni amangboru di angka na pasahathon parhitean ni pasupasu i, las ma roha, tong ma jo istirahat hami amangboru da. Gabe, gabe ma tulang. Jadi hujou hami ma di tulang nami raja i. Amangboru, pette jo, saotik, saotik amangboru. Ai i do nian molo sai ndang tontu. Namboru, Buang Manalu. O tulang. Boan hamu tuson. Bilang hamu jo. Adong nang pe jonok do ba hutanta, sai olo dope jumpang songon i do ba namboru. Alani malasna do sabutulna, gabe mangkirim 10 on. Da? Las ma roha manjalo da namboru da. Dongan sahutanta i do tong on, ndang na sian Sidikalang on. Na lambung jabu i. Da? Mama. Amplopna 10. Mama, amplopna 10. Ai dia? Ai dia buronta, amplopna 10. Pasahat hamu. Timarangkup tulang nami Sihotang. Ala pargomgom do hamu tulang, mangelek ma hami marhite angka jarijari sampulu pasampulu sada simanjujung nami, jolo hujou hami ma jo. Mulai sian bona tulang nami, sahat tu panggompar di hami. Songon i ma hupangido hami, elek nami di tulang nami Sihotang, sijalo tintin marangkup. Manolopi na uli do hami di angka ulaon naung dihagabehon hamu. Ulahon hamu ma. Gabe. Jadi hujou hami ma di bona tulang nami, ompung nami Raja i Barutu. Bona ni ari manang parbonaan Barutu. Raja i panggompar ompung doli do ompung boru nami Raja i Sihotang. Ro ma hamu raja nami. Alu. Ala ro hami na sian tulang, bona tulangmuna, lumobi ma na mapus lae. I ma Buang Manalu sian Barutu. Jadi tung songon i pe nuaeng hami lae, di haroro nami sian Barutu, ba las ma roham, huboan hami nuaeng ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ganjang ma umurmu, jala torop ma nang angka pinomparmu. Ima tutu. Songon hata na tuatua ma dohononku, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo, andor halungka ma togutogu ni lombu. Saur matua ma ho lae, patogutogu pahompu, jala mangiringiring, jala huhut na marpahompu. Paduahon dohononku, ba nga pasahat hami annon dison. Ba songon ulos sitorop rambu, songon torop ni rambu ni ulos on ma pinomparmu sogot hanokku tu ulaon ni ari. Ba songon hata na tuatua na mandok, lumobi ma ibere nami, pinompar ni tondi nami on. Ba songon hata na tuatua na mandok, sada na dua tolu, songon hata ni pamilangi. Sai tubu ma anakmu buha baju, boru palua, sai Debata ma na mandongani. Ima tutu. Ba, ima sahat ni hata sian hami, baen hamu lae, Sihotang. Di hamuna amangboru nami Buang Manalu. Nangkin nga tangkas hubege hamu, sada do hami dohot Jatimar. Alani situasi do asa gok sude angka, tutup sude angka acara i, hami sian panggompar panggabe di hamuna, son hami ro, nangkin angka edam, na parjolo ro i ma alani angka pesepese sidapothon na san. Alani unang pala songon na boha roham ito, dohot ole. Tung pe torop so piga hami, anggo pasupasu nami tong do gok tu hamuna, hela nami dohot boru nami. Sidohonon, las ma rohamuna di na Lang sohot pahompu doli pada saat on, alani dohonon ma songon hata ni situatua tu hamuna, andor hadungka togutogu ni lombu, hotang matoras ingkiringkir ni horbo. Leleng ma hamu saur matua patogutogu pahompu, sahat ma tu na marnini marnono. Ima tutu. Songon i ma sidohonon nami tu hela nami dohot boru nami. Dua. Ndang na manolbuk be hamu na dua. Apalagi ma di ho pahompu baoa. Nangkin ho mangalap boru Hotang, ho mamboru Hotang di panjouon on, panggompar panggabe. Alani ingkon manat do iba na marpariban on. Unang gabe molo hami Sihotang on sada sude, asa ndang adong Sihotang an, ndang adong Sihotang on. Jadi na maksud disi, unang alani saotik gabe sega hami na marhahamaranggi, ate. Sandok aha ma nangkin jamita ni amang pandita di gereja, i ma baen hamu sulumu di na holom dohot tungkotmu di na landit. Ma hami ate. Udutna asa mura do rejeki di hamu na dua. Ima tutu. Pasupasu ni Tuhan. Dohonon nai ma songon hata ni situatua, pinalum mata gading, hau anak palupaluna. Songon on taon i, asi roha ni Tuhan, hatop ma hamu mangabingabing, anak ma buha bajuna. Ima tutu. Tangke ma jala ualang, galinggang jala garege. Di hamu na dua, tubu ma antong anak partahi jala ulualang, dohot borumuna parmas jala paremen. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu bontean Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat ibaen ho adatmu tu sude hulahulam, sude na liat na lolo, leleng ma ho hita mangolu jala horas-horas, huhut dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Songon i ma sidohonon nami tu hamu na dua, pahompu nami baoa dohot boru ate. Mauliate, Ompung, mauliate. Mangampehon ulos tu pahompu nami on. Baen ma amang, ndang ajaran be ho di angka musik na hombar tuson ate. Gabe, Amang. Laho pasahathon somba dohot siuk maradophon raja i. Sonari pe parmusik nami, naeng borhat ma hami pasahathon somba nami dohot siuk nami tu raja panggompar dohot bona tulang nami on. Baen musik na hombar tusi. ma ompung, dirajai Barutu rap dohot di ompung nami Sihotang. Molo tung songon i pe na boi, tung dia adong di na hurang singkop di langka ni na pinompar ni tondimi, mangkurangi parsahiton ma i di hita, lumobi di hami na ginompar ni tondim. Molo na palobi i pe di parlangkaonna, mangalobi las ni roha ma i tu angka ari na mangihut. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim, manjalo di angka siuk ni naung pinasahat ni ginompar ni tondimi. Songon i ma hata nami, raja nami. Na solu, sahat tu Tigaras, sahat tu, sai sahat ma panggabean, jala sahat tu na horas. Emma tutu. Amang na malo nami. Gabe, amang, gabe. Tinaho na tiop binahenku panuhatan. Baen damang ma simanjujung, laos padomu tu hasahatan. Hujou hami ma tulang nami, sijalo tintin marangkup, raja i Sihotang, ro ma hamu tulang. Ma di hamu amangboru nami, Buang Manalu. Gabe tulang, gabe. Las roha di hamu angka na marhahamaranggi, dituturi hamu do ulaon ni anggimuna on na patut maranggi. Tangkas do i huboto hami, anakmuna on na patut maranak, anggimuna on na patut maranak, di hutanta on, ndang adong boi bilangon do laengkon. Paling do halak on 99, ndang gok 100. Alai bagak do ulaon i angka amangboru, dipatupa hamu mulai sian na mamungka sahat manguduti, sahat tu na mangujungi, sahat tu sadari on. Mauliate ma di Tuhan, tarpasupasu ma hamu angka na marhahamaranggi. Amin. Asa balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Tangiang nami hulahulamu marga Sihotang, arimu ma gabe na marhahamaranggi, baik sian pomparan ni Sihonompudon, baik sian Naiambaton, sahat tu parna, gabe ma hamu ala hot hubereng hami marsipairingiringan. Emma tutu. Sitorop dangkana, sitorop rantingna, horas ma angka hamuna marhahamaranggi, horas nang angka borumuna. Emma tutu. Sahat ma tu laenami dohot ibotonami, dohot angka berenami. Annon ma hu pengantin. Marliat gabe, marliat horas do nangkin angka itongku, laengku. Hupaliathon do sangap i tu angka ibotom dohot tu angka laem. Alai mungkin nga mondok jam 9, amale au inna nangkiningan. Ndang hinata. Angka pangula do hami. Jadi, molo tung pe au mandok hata, nang hata nami sude do i da. Las roha ito dohot ho lae, paihutihut ulaonmon. Ulahan nami sahali nai ndang tagam rohangku songon on balga ni ulaon i. Sude marlas ni roha na torop i. Toho do hape na basa jala pardenggan basa do Tuhan i, diramoti do ulaon i di bagasan dame dohot las ni roha. Dohot denggan mardalan ulaon i. Siala ni i hot ma pasahat dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa dipature ho laho padimundimun angka ianakkonmon. I ma na tarsurat di Psalmen 35, 37 ayat 5 i. Ganjang ma umurmu ito marhahipason ho. Hahipason i ma na umporlu tapangido tu Amanta Debata. Anggo hamoraon do nunga marturpuk i dibaen Debata i di hita. Dohonon nami songon hata ni na matua na mandok: Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Martangiang hita. Ndang holan hami hulahula martangiang. Baen tangiangmu, hubaen hami tangiang nami. Asa siganjang umur ho, sahat ma ho tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jala gabe ma angka na niula, sinur na pinahan. Molo tung adong pe angka ianakkonmu di pangarantoan, horas-horas nasida, horas nang angka na tinggal di huta. Emma tutu. I ma pangidoan nami. Di pengantin, bere dohot ho boru. Ingot ma hata ni Tuhanta I ma hata pemberkatan pernikahanmu nangkiningan. Molo songon au isungkun ho, au 30 taon lobi marrumah tangga. Kapan saja, na hansit do pakmu abang, asa hupatik pendek, tongkin nai da. Kapan saja disungkun, di dia do tarsurat jala aha do bunyi ni surat haluaonmu, dohot di tingki tarhot ripe ho, inna, boi do hujawab. Jadi maksudhu disi, molo nunga dihapal ho i, bagak ma ho di na markeluarga dohot na marsaripe. Lumobi ma angka na martandok. Holan i do kuncina. Unang sai tadokkon hita, di dia do ho margareja, di HKBP. Alai isungkun pandita, aha do tingki buktinta he? Surat maluam dohot surat hot ripem ninna. Santabi di angka amanta raja, inanta soripada. Atik tung adong na so mamboto surat maluana dohot surat hot ripena, parsiajari hamu i. Parsiajari hamu. Santabi da. Jadi ingkon botoonmu do i bere. Asa boi ho tarjalom hata pasupasu na nilean ni amanta raja, inanta soripada, lumobi horong ni hulahula na nigabean ni raja nangkiningan dohot annon na niolophon ni dongan sahuta. Da, asa manjalo badanmu ma, abing angka dia bunga ma hata pasupasuan i da. Holan i ma, sada ma rohamu. Jadi ison pasahaton nami ma ulos. Ulos herbang. Herbang ma tangan ni Amanta na martua Debata mamasumasu hamu. Dilehon ma hahipason, dilehon angka rejeki, sinur pinahan, gabe na niula, molo angka parpangkat do hamu naek golongan hamu. Alai unang pola sahali 3 bulan, so tung korupsi. Sahali 2 taon wajar, ya. Songon i ma na boi tarpasahat hami amangboru. Ison ma hami pasahat ulos nami, ulos pribadi lepas pribadi. Molo adong, adong do huboan hami ulos panogu, molo masa di hamu, amangboru nami, asa huulahon hami annon, hombar naung hupasahat hami angka siboanon nami. Boha amangboru? Gabe tulang. Ai aha do ijala PLTA on na untabo musik molo sijalo tintin marangkup? Sarpana ro do hita, Bapa. Oi do? Olo, Bapa. Oke, napuran sian Deri, gambir sian Sipoholon, pasahat ulos hami, ulos panggabei dohot ulos holong. Asa tongtong satahi sauduran bere nami dohot boru nami, songon i nang pamoruon nami, baen gondangna Arang-arang Dairi. Anggiat ma songon na nibadanmu ma na nidok ni tondim, asa rumah tangga na denggan ma tutu borumon, parumaen nami on, beremon, ianakkonmon di tongatonga ni keluarganta. Asa anggiat marhite denggan ni pambahenanmuna, boi balasonna i marhitehite angka hinadenggan tu angka ari na mangihut. Alani i ma tulang, asa anggiat songon na nibadanmu na nidok ni tondim, naeng marsangkap ma beremi dohot borumi, anaknami, parumaennami, rap dohot hami angka natuatuana, laho pasahathon somba maradophon hamu tulangnami dohot angka nantulangnami. Songon i ma sangkapnami, rajanami. Gabe ma amangboru, marboaboa jo ahu. Gabe, gabe. Songon i ma di hita na sahali masuk di tingki on, i ma sijalo tintin marangkup. Di boaboa ni amangborunta, di na laho ro nasida, di na laho manombanomba hita, di na roha. Ndang sitolahon be ate, tapangido ma angka na mera i ma lean dua be sahalak. Jadi diatur ma parjongjongta, unang loja annon halak on. Olo. Parmusik pande ni na malo. Dohot. Marhite naung pinasahat ni datulang on dohot nantulang on pasupasu marhite angka ulos torop rambu. Asa mansai las roha ni badan dohot tondinami. Marhite las ni rohanami, parmusiknami, marsangkap ma hami laho pasahathon somba dohot suhutnami maradophon tulang dohot angka nantulangnami. Alani i ma parmusiknami, baen ma jolo ende na hombar tusi, baenonmu ma endena, ison adong huboan tulang. I do. ma ho di hatuaonmu. Hot ma ho di parsaripionmu. Adong hata ni na matua na mandok, paima so hutogu ho bere, hu tonga ni bagasmu, jala isi annon baenon nami do harbue pir tu simanjujungmu. On hata pangampuon do nian, alai songon na marimpola hulala hombar tu angka parsaripeon ni angka bere. Asa horbo sitingko tanduk inna hu sisapang na ualu, di balian manggagat di bara ni ruma gorga do marngalungalu. Parbutuha pangalilit huhut parmata pangalualu. Nunga dipasahat amanta raja inanta soripada lumobi nasa parrajaonmu, apalagi ma tu tulangmu sijalo tintin marangkup. Hata pasupasuon na mardongan tangiang di ari na uli na denggan na binuhul ni Tuhanta on, hari yang sangat luar biasa, hari berbahagia di hamuna padua naung manjalo pasupasu pardongan saripeon sian Tuhanta. Hot ma i buat hamu martonga ni jabu. Ima tutu. Asa turtutur tu inna anduhur, tiotio inna angka lote. Hata na uli, hata na denggan, hata na mardongan tangiang pasupasu na pinasahat ni na manggabei hamuna. Unang muba ma i, unang mose. Ima tutu. Sahat solu, sahat tu bontean ni Tigaras bere hasian, boru si cantik manis. Sahat ma tu bontean. Ima tutu. Nunga singkop adat na gok di parsaripeonmu, dipasahat hamuna tu hulahulamuna, manggabei amanta raja, mamasumasu Amanta Debata. Leleng ma hita mangolu, jala gabean, jala horashoras. Ima tutu. Toguon nami ma ho bere parmusik, adong dope musikta. Gabe tulang gabe. Mauliate, hupikir naung bodop hape dungo. Jadi naeng toguonta ma parmusik. Bereonku tonga ni bagasna, asa hot on di hundulanna, di tonga ni bagasna dipasupasu Tuhan. Baen ma na hombar tusi amang. Isan ma hamu annon ma manjalo parumaenmu. Hu jabu do manang husan. Idia do, ison do. Hamu mangauhon ma hamu manjalo isan annon da. I do hami ma manaruhon. I do. Gabe, gabe. Baen hamu ma isi angka na hombar. Siap, siap tulang. Setia, setialah, setialah sampai mati. Molo mansai sian hita, asa tapasahat tu amangborunta. Iyo, mansai. Iyo. Molo baru mo di na mabaen angka horas ni tondi, ini ma ro. Oh. Iya. Apa nang selesai? Oh. Jadi songon i ma amangboru. Na boi tapasahat hami, pasahat hami ma amangboru, di hamu ma na saulota. Pasahat hami ma amangboru nami.